bizarre, personne ne remarque quand tu vas mal. Parce que tu continues de te lever, tu continues de répondre ça va, tu continues d'exister. Ma chambre connaît plus de choses sur moi que les autres. Elle a vu mes sourires faux, mes nuits trop longues, les moments où j'avais envie de parler mais où j'avais même pas les mots. J'ai toujours voulu créer quelque chose de beau. Mais parfois j'ai l'impression d'être incapable de créer autre chose que ce que je ressens. Et quand ce que je ressens est vide, les notes le deviennent aussi. Putain, j'en ai marre. Alors, J'ai compris que je n'avais pas besoin de redevenir la personne que j'étais avant. Chaque étape, chaque changement, chaque moment difficile m'a construit. Je suis encore là. Et parfois il suffit simplement d'un instant pour se sentir vivant à nouveau.